Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó añár Arkainna bái ókkol, ó añár Arkainna Bañli bái ókkol, Urdu mein bole to o mere Arkani Bañli bhaiyo, English mein bole to o my Arkani Bañli brothers. Añí ekkán sowal goittó saidde. Añí nizoré Mongdhiya hoiyóre duniyar mazé sinno zodi goráile, yiánor mazé añí ki tir maijjé dé kini gorí hoó sá bái. Agor zodi tuáñra zodi Arkanor Ruáingga hoiyóre zodi sinno gorá zodi tákile, tó tuáñra ki tir maijjó dé? Añí nizoré Mongdhiya hoiyóre zodi sinno gorá baile, añí ki tir maijjúm dé? Foila sowal. Dusára sowal óiye dé, agor zodi tuáñra zodi Ruáingga óile, añí zodi Mongdhiya óile, añára dunúzon dé Arkanor sói náki no? Toi tui Ruáinggattú, tuáñra Ruáinggattú yó, añí Mongdhiyattú yó, duniyar mazé sinno dé nizor Arkan loi no gorá forer, Arkainna hoiyóre, Arkainna koum hoiyóre, Arkainna Bañli Musolman hoiyóre, añárar Borma decór bútore, yián loi no, añárattú Arkan loi no sinno forer. Óine náki no? Ó Ruáingga ókkol, ikkén gorí háma háma hoiyó, añí Mongdhiya hoidde tuáñrare yá hotá yián. Añí sowal gorídde tuáñrattú, oke? Assalamu alaikum. Tuáñra Arkanor Ruáinggar, añí Arkanor Mongdhur. Ar hodún asé Arkanor Busitingor, ar hodún asé Arkanor Aikkafor. Tó Arkanor Aikkafa, Arkanor Busitinga, Arkanor Rasitinga, íngila gorí añí Arkanor Mongdhiya, íngila gorí tuáñra Arkanor Ruáingga. Toi Ruáingga hoiyóre duniyar mazé sinno gorá de, yáni ki hásol goijjó dé eçé? Añí de kessú no dehí. Añí Mongdhiya hoiyóre zodi duniyar mazé zodi Arkanoré bad diyóre, zodi añí Mongdhiya, añí Mongdhiya koum, añí Mongdhiya Musolman, añí Mongdhiya manúic, añí Mongdhiya hotá hoidé, hotá yián loi zodi añí zodi nizoré zodi duniyar mazé sinno goráile, tó añí yiánor mazé ki kamiyabi hásol goijjí dé, añáre kini gorí buzó. Ar tuáñra ki kamiyabi hásol goijjó dé, yián ki buzó bái. Assalamu alaikum.